Chers auditeurs, bonjour. C'est avec plaisir ki nou retrouv nou invité du jour en studio. Mo remersie Eileen Marie ki, pandan nou de dernie emision, finn rakont nou so lamour pou travay sosial ki li fer opre de fam. Et dans le cadre de la Journée internationale de la femme ki pe selebre le 8 mars, mo profit lokazion pou salie travay extraordiner de Eileen, enn fam angaze a servir son prosin. Azordi, ena enn deziem invite ki finn akonpagn Eileen e li pou partaz so lexperyans avek nou. Eileen Marie, bonzour. Bonzour. Mo les ou prezant nou sa deziem invite la. Be, bonzour, chers auditeurs. Kom la dernie emision nou fer, nou ti parl sur Marie-Madeleine. Dan lemision, ti poz mwa lakestion si mo'nn deza zwenn enn Marie-Madeleine sur ma route. Mo ti dir wi, me azordi, zot pou ena lokazion ekout lavwa de la personn, limem li pou rakont zot kouma li ti ete e ki li ete azordi. E mo dir bonzour Gilberte. Bonzour Eileen. Gilberte, azordi nou pou dir kouma mo ti trouv kot mo'nn konn twa, kouma to ti ete, mo les twa laparol, to mem to temwagne to lavi. Bonzour Gilberte. Bonzour Dani. E se vre, sa fer enn gran plezir pou nou akeyir ou an studio se matin. Dir nou kouma ou finn arive rankontre Eileen Marie. Dakor. Mo dir bonzour premierman lezoditer. E Eileen Marie, avan, letan mo zwenn li, mo ti zwenn li lapremier fwa dan prizon. Epi, anfin, be, mo pa ti tro abitie avek li, me enn zour, mo ti enn droge, mo ti enn prostitie, me enn zour, letan mo ti pe fer mo bann lavi dan Zardin Konpagni, e telman mo'nn amenn sa move lavi la, ziska landernye, mo ti pe rod enn solision, mo nepli kone, mo ti anvi al swisid mwa. Be, ankor dan sa ler la, Bondie inn avoy sa ser la pou li vini, pou li vinn zwenn avek mwa. E letan li trouv mwa dan ladetres, li dimann mwa, li dir mwa, "Madam, ki ou problem, kouma ou figir koumsa?" Lerla mo dir li, "Be kone madam, mo'nn pler mo lavi, mo pe swisid mwa." Lerla li dir mwa koumsa, "Be madam, ena enn kikenn kapav ed ou, kapav tir ou, sa gran Bondie la, li kapav fer kiksoz pou ou, selman fode ou le aksepte li." Lerla mo dir li, "Be madam, be get enn kou si ou kapav fer enn kiksoz pou mwa, ou fer li." Lerla li ti dir mwa dan 3 zour, li pou vini, li pou vinn sers mwa. Vreman, li vini, li vinn sers mwa, li amenn mwa kot enn dokter, e mo'nn res 2 semenn dan lopital, ki li'nn fer enn swivi avek mwa. E apre sa, ki mo'nn sorti, e letan mo'nn sorti, lerla, kouma dir, anfin, mo kapav retonbe, me apre, kouma dir, mo pa ti ankor gagn enn ankadreman, me apre, letan li vini, li retrouv mwa, kouma mo'nn revini, lerla li vini, li ankadre mwa limem. Sa lepok la, Gilberte, Wi. Lavi pa ti fasil ditou pou ou. Ditou, ditou. Rakont nou enpe sa bann difikilte ki ou ti pe gagne dan lavi sa lepok la. Wi. Premierman, mo mama, mo papa inn separe e nou fami inn rezet nou akoz sakenn ti kontan pou fer so larout, me apre nou, nou pa'nn kone kot nou pou al reste. Ofet, dimoun inn pran nou, inn servi nou, inn fer nou fer bann move kiksoz, inn donn nou ladrog pou nou droge, inn fer nou fer laprostitision pou gagn kas. E sa inn anpire, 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 ziska arive mo'nn tom lor semin. Letan mo'nn tom lor semin, mo'nn bizin dir kouma mo'nn vinn enn trene, gramatin tanto aswar, bizin droge, nepli mazinn lavi, mwayin pe vinn aladeriv, santi mwa mwayin pe dezole ar lavi. Ziska landernye, gran mersi Bondie inn avoy Eileen Marie lor mo semin. E la, ki, kouma dir, li soutenir mwa. Sanze. Me a kel moman ou'nn santi ki ti ena enn deklik dan ou lavi, ou ti anvi pran enn lot direksion? Letan, kouma dir, mo pe trouve ki kouma sa lavi la, toulezour bizin leve, pa mazinn manze, pa mazinn nanye, me mo bizin leve pou dir Bondie, ki kote sa ladrog la ete, kot sa kas la ete, kot mo pou al gagn sa kas la pou mo met sa ladrog la dan mo lekor, sa pwazon la, mo kapav, kouma dir, tenir. E si pena sa ladrog la dan mo lekor, mo santi mwa, mo abat. Me mo bizin sa ladrog la dan mo lekor. E gramersi, bon, e lor la, nou pe bizin fer laprostitision, vann nou lekor, pou fer bann move kiksoz, pou gagn kas, pou al droge. Ou konpran, nou, devan lizie dimoun, kouma dir, nou vinn kouma enn dimoun rezete. Wi. Me sa deklik la ti kan? Letan ou santi dir non, aster la inn tro, tro se tro, mo bizin sanze. Wi. Letan, kouma dir, letan mo pran konsians par momem, mo trouve mo bizin leve lematin pou al mazinn manze, mo bizin al mazinn sa ladrog la. Mo dir, konbien tan pou ale koumsa? Mo rant dan laz, ou konpran? Lerla mo dir, non, inn ariv enn solision. Swa mo swisid mwa, swa mo gete kouma mo fer pou mo resi aret ek sa larout la. Me Bondie inn avoy sa ser la vinn dan mo semin. Lerla, enn zour, li dir mwa, ki ou problem? Kouma koumsa? Lerla mo dir, ou kone, ena enn pwagne konprime dan mo lame, mo dir, mo krwar mo pe swisid mwa. Lerla li dir mwa, Bondie kontan mwa kouma mo ete, Bondie kapav sanz mwa, me selman fode mo ekout so lavwa. E lerla mo dir li, ki kiksoz ki ou kapav ed mwa? Mo dir li, pa fasil pou mo sorti ladan, parski sa, kan li rant dan mo lekor, pa fasil pou mo sorti. Lerla li dir mwa, pena problem, mo pou al get enn dokter pou ou, enn spesialis, bann medikaman, tou, pena okenn, si mo aksepte avek mo volonte, Bondie e lavolonte de Die, a lapriyer, tou pou sanze dan mo lavi. E ou kapav dir azordi ki sa zefor ki ou'nn fer pou sorti la, sa vo lapenn? Li vo lapenn. Me, anfin, li vo lapenn, e ki, kouma dir, toultan mo ti dir Aileen, ou kone Aileen, vi mo ena ki mo'nn arete, mo pe anvi, mo'nn sorti, Bondie pe fer lemervey pou mwa, me mo ti anvi rankontre enn garson, kouma dir, pou mo marye, mo ti anvi marye, mo ti anvi met enn do ranze, mo ti anvi met enn rob blan lor mwa, parey kouma tou madam, met enn vwal, marse dan legliz, e vreman, li dir mwa, be nou azenou, nou priye Gilbert, ki Bondie vreman li pou ekout to parol. Alor, Aileen, dir nou enn tipe sa seminnman ki ou'nn fer avek Gilbert la, pou amenn li ziska sa sanzman la. E seminnman la, mo bizin dir avek devan Gilbert, li pa ti enn lalit fasil. Mo finn bizin ena boukou de pasians kouma enn mama avek li. Kot Gilbert inn rantre dan ninport ki fon trou li'nn rantre, mo finn ale, mo finn al tir li dan ninport ki plas. Mo'nn azir parey kouma enn mama avek li. Parski mo realize si mo zanfan ki ti ladan, mo ti pou bizin fer parey. Me atraver lamour ki mo finn donn Gilbert, li finn trouv lamour di Kris atraver mwa. Se li ki finn ed Gilbert, se sa lamour la ki finn ed Gilbert pou pran enn desizion. Me kan Gilbert inn dir mwa li anvi marye, mo ti dir, wi, to pou resi marye par lafwa. Me efektivman, vremem, Gilbert, mo les Gilbert rakonte kouma li'nn fer rankont. Rakont nou enn kou, Gilbert, rankont avek lom ki'nn epouz ou azordi. Letan nou priye, mo ti, Aileen, li dir, nou azenou nou priye, to pou trouve vreman ki sa Die la fer kiksoz pou twa dan to lavi. E vreman nou priye, e mo gagn garson, malgre mo pli gran ki li 8 an, so, vreman nou resi, tou seki mo demann Bondie, tou seki nou priye, mwa ek Aileen, mo ti anvi met do ranze, mo ti anvi met rob blan, e vreman, Aileen fer tou le neseser par volonte Bondie, ki vreman mo'nn resi met enn rob, mo'nn resi marye, e mo mari pa ti advantis. Avan mo marye, nou met tou an reg, parski mo ti dir li, si nou pou viv ansam, si nou pou marye, to pou bizin swiv mwa, to pou bizin pran mem semin ki mo pe pran. Li'nn aksepte, vreman, kan paster ti dir, kan ti fer konferans, paster dir, tou seki interese pou pran le batem dan lezo di batem, sepa kwa, vinn devan. Mo trouv li leve, ek so lake seve, li al devan. E se enn gran lazwa pou ou sa, wi. Aileen. Konpran? E letan li al devan, vreman, bann Aileen vini, vinn ver mwa, lerla li fer legliz, vini, vinn koz avek mwa, pou vinn dir mwa met enn dat. Vreman, lerla nou met enn dat pou nou marye, letan fini met dat nou al marye sivil, e Aileen Marie ek so mari, zot mem ki'nn deboute pou, kouma nou dir sa? Temwin. Temwin, e plis tan fini, legliz revini met enn lot dat, nou fer maryaz legliz. Vreman, mo... Donk, nou kapav dir, ou ti'nn perdi ou fami, ou'nn retrouv. Mo'nn gagn enn nouvo fami an Kris ki Bondie inn donn mwa e ki mo bien kontan mo bann fami. Malgre mo ena mo bann ti defo, mo kapav ena bann, kouma mo dir sa, mo ena enn ti labous, enn ti par isi, me toulezour mo dir Bondie, ed mwa pou mo kapav gagn so karakter. Mo dir Bondie, ed mwa, ed mwa pou mo kapav enn zour, parski mo, tou sa problem mo'nn gagn dan mo lavi depi mo peti ziska mo'nn vinn sa laz la, avan ki mo'nn konn Zezi, ki sa problem mo'nn gagne la, mo dir Bondie, be kan mo pe konn twa, mo anvi enn zour avek twa dan lesiel. Me mo kone li pa pou fasil, me selman toulezour mo priye, mo dir Bondie, ed mwa. Me mo kone sa Die la pou fer kiksoz pou mwa. Nou trouve ki lavi se enn chaîne de rencontre avek Zezi. Aileen finn rankontre Zezi, li'nn amenn Gilberte zwenn Zezi, e Gilberte, a son tour, li'nn amenn lot dimoun rankontre Zezi. So mari inn transforme, inn aksepte Zezi gras a so temwagnaz. Nou kapav dir ki lamour ki Zezi done, li kouma enn leman ki atir nou. Se seki ti atir Marie-Madeleine e ti fer li vinn enn disip de Zezi. Enn lamour bien for ki bouskil nou lavi. Gilberte, nou kapav dir ki azordi ou enn disip de Zezi e se enn benediksion pou ou. Aileen, mo les ou le mot de la fin. Ki ou kapav dir lor sa zistwar, temwagnaz ki Gilberte inn rakont nou pou montre kouma se posib de sanze de direksion, kit move semin e pran le semin de Zezi? Zisteman, li enn tipe emouvan osi pou dir, parski kan mo reekout lavi Gilberte, koumsi mo pe reviv sa, la mo trouve vreman lamour de Die, kouma li gran, kouma li for, pena frontier. Mem kot nou ete, mem ki nou ete, kan Die met lame lor enn dimoun, li apel li tel ki li ete. E azordi, pou mwa, sinserman, mo dir, mo remersie Die le pli profon de mon ker pou seki li'nn fer pou Gilberte e seki li'nn fer dan so fami e seki li'nn fer, seki li pou fer ankor pou li dan lavenir. Wi. E Gilberte, dir mwa, eski ou arive rankontre dot fam ki ankor pe viv sa lavi la? Eski ou kapav donn zot enn konsey ou dir zot zordi, ki ou kapav dir zot si ou koz ar zot? Wi. Mwa, mintnan, mo fer enn travay avek bann dimoun ki dan ladrog, ti parti dan, ki dan ladrog, parski mwa osi mo ti deza ladan, mo konpran kouma sa ete, mo kone kalite sa soufrans sa ete. Be, plizier fwa, mo'nn gagn bann fam ki mo'nn pran zot, mo'nn amenn zot Chrysalide, dan enn sant, pou fer enn detoxikasion avek zot. E parfwa, mo zwenn bann zom mem tou, mo fer zot osi, mo remet zot avek enn zom, enn frer, ki li osi, li pran zot, amenn zot dan sant pou fer zot fer parey kouma enn dezintoksikasyon. E plis, mo pa travay zis ek bann droge, mo travay ek bann dimoun ordiner, ki zot pa ankor konn Zezi, parski Bondie dir ou, ale, al pres labonn nouvel. Ou konpran? Me mwa, kom mem mo lakaz, mo pa pe travay, mo lakaz, me mo ena enn, kan mo pe priye, mo dir Bondie, be ed mwa pou mo kapav fer to travay. Me vreman, mo ale, mo al fer sa bann dimoun la, e mo ale, mo dir zot, bon, get ki mo rann zot mo temwagnaz, ki Die inn fer pou mwa dan mo lavi, me avek zot osi, Bondie kapav fer kiksoz pou zot dan zot lavi. E be si zot le swiv sa Zezi la, zot osi zot lavi pou sanze. Be, e parfwa, mo pran bann dimoun, mo fer enn ti reynion priyer kot mwa dan mo lakaz, e mo invit sa bann dimoun ki interese pou zot vini la, zot vini, ena bann madam, bann misie, zot vinn kot mwa, ena ki mo pran zot mem, mo amenn zot legliz. Oh, donk, nou trouve ki seki ou resevwar de Zezi, wi, mo fer bann dimoun la osi partaz li avek lezot. Se enn kiksoz dextraordiner ki ou pe fer, ki Aileen inn fer, e ki mintnan Gilberte pe fer, e ki mo sir lezot ki pe tann nou mesaz, enn zour, zot pou aksepte swiv sa semin la. Enn ti parol ankor, nou gagn lakaz, nou pa ti ena lakaz, nou gagn lakaz dan enn landrwa apel Roche Bois, kot ena bann soz mem laba. Me selman, ou kone, letan mo'nn al laba, mo'nn zwenn ek enn lafami, e nou ti al koz laparol laba, e bann la osi, letan nou koz laparol, zot inn aksepte Zezi, zot inn pran lebatem, mintnan zot mem zot pe al legliz. Se enn lazwa. Lazwa de vwar kouma lamour di Kris atir lezan. E seki ou pe fer, seki Aileen Marie pe fer, seki ou pe fer, Gilberte, se kiksoz dextraordiner. Aileen Marie, ena enn dernie mo pou dir, petet? E mo swet Gilberte bonn kontiniasion. Se li ki pran larelev de demin, se li ki pou Aileen demin. Mersi, Aileen. Mersi, Gilberte. Amen.